الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam mari kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jemaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, tak lupa mari kita bersama-sama kita tingkatkan kualitas ibadah kita. Kita tingkatkan takwa kita ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala dalam arti menjalankan segala perintahnya dan menjauhi larangannya. Hadirin hadani Allah wa iyyakum. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita umatnya yang belum pernah bertemu dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada umat Nabi Muhammad yang di zaman beliau bertemu langsung dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hidup di zamannya tapi belum pernah bertemu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita hidup bukan di zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan pasti kita belum bertemu dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika hamba umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena kecintaannya kepada nabinya, kecintaannya kepada Muhammad,
maka kelak kita akan mendapatkan syafaat dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan menyelamatkan kita kelak di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk menuntut kita ke surga Allah Azza wa Jalla. Kita sering mendengar sejarah Uwais Al-Qarni hidup di zaman Nabi, tapi belum pernah berjumpa dengan Nabi Muhammad. Apa Uwais Al-Qarni tidak cinta kepada Nabi? Cinta beliau kepada Nabi. Apa Uwais Al-Qarni tidak ingin bertemu dengan Nabi? Ingin rasanya Uwais Al-Qarni bertatap muka, bahkan bersalaman menyentuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi qadar Allah, rupanya Allah belum mempertemukan Uwais Al-Qarni dengan Muhammad. Sampai akhir hayatnya hidup di zaman Nabi, tapi belum pernah berjumpa dengan Nabi. Tapi subhanallah, kebesaran Allah Subhanahu wa taala memuliakan Uwais Al-Qarni. Tidak dikenal di dunia siapa Uwais Al-Qarni, tapi penghuni langit semua kenal. Lalu apa dan amalan apa yang dilakukan Uwais Al-Qarni? Semua penghuni langit kenal dengan Uwais Al-Qarni. Ternyata satu amalan yang diamalkan oleh beliau adalah taat kepada orang tua, taat kepada ibu, patuh, mengasuh, merawat sampai dengan akhir hayatnya. Yang dulu di zaman Nabi, ketika perempuan hidup itu adalah aib. Ada bayi dilahirkan, ternyata perempuan yang dilahirkan bunuh, kubur hidup-hidup. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan di bumi oleh Allah Azza wa Jalla liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak manusia. Bahkan derajat ibu, derajat perempuan diangkat oleh Nabi. Mulia ibu kita, mulia kaum perempuan. Tiga derajat tingkatannya dibanding kita. Teladan bagi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ayat di atas, qul innama ana basyarum mislukum. Lalu siapa Nabi Muhammad? Kata Nabi, ana basyarum mislukum, sama seperti halnya kita manusia. Basyarum. Lalu apa yang membedakan kita dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sama manusianya, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sama. Ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Karena aku Muhammad diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala, kalamullah, pedoman kita kelak.
kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita masih diberikan umur panjang oleh Allah, diberikan pedomannya oleh Allah melalui Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi kita umatnya. Pedomannya Al-Qur'anul Karim yang membedakan Muhammad dengan kita. Lalu siapa Muhammadnya? Muhammad adalah teladannya. Dari mana ibadah kita? Bagaimana tata cara sholat kita? Kepada teladan kita. Siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana zikir kita? Bagaimana sujud kita? Kita lihat teladan kita. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam urusan hukum, apa kata Nabi? Andai Fatimah binti Muhammad mencuri, tidak perlu orang lain, saya bapaknya Muhammad yang akan memotong tangannya. Teladan bagi hukum yang Allah turunkan. Lalu kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah kita mengikuti teladan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu pesan beliau ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala kelak. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan. Ingin berjumpa dengan Rabbnya, ingin berjumpa dengan Tuhannya, Sang Khalik Allah Subhanahu wa taala, maka lakukanlah amal kebaikan di dunia, kata Nabi. Falyamal 'amalan shalihan. Hablum minallah. Urusan kita manusia dengan Sang Khalik Allah Subhanahu wa taala baik. Hablum minan nas. Hubungan kita dengan sesama manusia di dunia baik. Amalan-amalan saleh. Maka insya Allah kelak kita bertemu langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah dalam Al-Qur'anul Karim. Lalu pesan ketiga, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Jangan sekali-kali kita menyekutukan Allah, menduakan Allah, meminta selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dosa besar, termasuk amalan dosa besar ketika kita menyekutukan Allah. Kita memohon meminta selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Sejarah Musa alaihissalam. Yang dikepung balai tentara dari Fir'aun. Kanan kiri, di belakang, depan lautan. Tidak ada jalan untuk berlari bagi Musa dan umatnya. Apa kata Musa alaihissalam? Allahumma walakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Berserah hanya kepadamu ya Allah, keluh kesah hanya kepadamu ya Allah. Tiada daya upaya kecuali kekuatanmu ya Allah.
Dalam sejarah semua kita tahu, tongkat Musa alaihissalam membelah lautan. Ketika kita berkeluh kesah, memohon hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum. Janji Allah Subhanahu wa taala. Berdoalah, memohonlah, memintalah kepadaku, kata Allah, astajib lakum. Niscaya aku ijabah doa. Lalu kenapa doa kita yang kita panjatkan? Kita merasa belum diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari bertanya kepada hati kecil kita, apa yang sudah kita lakukan untuk Allah Subhanahu wa taala kalau doa kita belum diijabah oleh Allah. Tapi ada kalanya manusia jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Setiap apa yang dia mau di dunia Allah berikan, padahal dia jauh dengan Allah. Hadirin, hadani Allah wa iyyakum. Ingat, itu adalah istidraj dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika manusia jauh dengan Allah, tapi semua keinginan di dunia Allah berikan. Semakin dia jauh dengan Allah, semakin Allah tambah kenikmatan dunia. Maka ingat, sesungguhnya itu adalah istidraj dari Allah Subhanahu wa taala. Peringatan keras dari Allah, kenikmatan dunia, tapi kelak azabullah di akhirat yang begitu pedih. Kenikmatan dunia Allah berikan, tapi kelak di akhirat adab sangat pedih yang akan Allah berikan. Maka hadirin, hadani Allah wa iyyakum, mari kita amalkan apa yang sudah disampaikan oleh teladan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbuat baik selama kita masih diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hablum minallah, hablum minan nas, baik, dan jangan sekali-kali kita menyebutkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk golongan hamba Allah Subhanahu wa taala, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu menjalankan amalan-amalan yang baik, amalan-amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita termasuk golongan umatnya yang mendapatkan syafaatnya kelak di akhirat. Dan kita mudah-mudahan termasuk golongan hamba Allah Subhanahu wa taala yang kelak kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا وطهرنا ومولانا محمد وسلم، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوة يا قاضي الحاجات. اللهم نور قلوبنا بنور الهداية كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا. اللهم سهل أمورنا أمور الدنيا والآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ولك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولا ذكر الله أكبر.